The day you know that one woman cannot satisfy a man, that is the beginning of your peace. They say by their fruits you shall know them. My people, Judy Austin sister don break table leg. Hey, hey. Guys, according to her, she let us know say the day a woman knows that one woman cannot satisfy a man, that is the beginning of her peace. Meaning, make May Edochie just know say Yul Edochie can never be satisfied by her alone. Na today na I fear my gender. Ah ah, this one dey come from woman mouth. Wetin be all this one? Online in-laws don begin let us know say this one na Judy Austin sister o, or she has been paid by Judy Austin. Guys, according to her, she is talking as a Christian o, say it is not possible. She even talk say a research was conducted in the US where a cock was meant to meet with chicken. Una know na man fowl and woman fowl. Say make dem go for rounds. Just about five rounds, na im the chicken, the woman fowl come collapse. That same cock was made to go with other 15 chickens. And guys, guess what? Say that cock successfully go for another more round because they taste different. Say men can never be satisfied with one woman. They like to dey taste different thing dey go. Say women have to know this and know peace, that one single woman can never satisfy one man. It is the reality. My people, una see wetin we dey try talk say many Jezebel dey out there o. This Judy Austin own, this one na just small one. The kind of things wey e be say dey come out from people mouth, people wey dey support Judy Austin for this evil act wey she do. Imagine this one now dey let the whole world know say men like to dey taste am different. Say it's even in the Bible. I no know the Bible wey she read o, because the one wey I read, wey I know, God bless one man with one wife, not the other way round. God created Adam and Eve. He no create Adam with different women. I no just know wetin the world wan turn into, my people. Madam, say what you know, because last last, this life, whatever you sow is what you reap. My people, una see wetin people dey do? Just because you wan support or you wan take side of your sister Judy Austin, you come begin use Bible verse, come even dey talk say a research was conducted in the US. I no know where this one from come out o. Wetin me know be say human wants are insatiable. The women are human too. So one man cannot even satisfy a woman if this is the case, because sometimes I go dey wonder wetin men dey dish out to women out there. If women even give them one quarter of it, guys, bet me some men no go even survive am. Supposing say na May Edochie na im dump Yul Edochie, come get belle, like she got impregnated by another man, I believe say everybody for don crucify May Edochie for the cross of Calvary. Like a lot of people for don crucify her, talk bad about her. But guys, guess what? Because na man na im dey the table, like Yul Edochie, see how some women sef dey even take side. My people, a lot of people drop comment o, say the Bible didn't say God created two women for Adam, nor did it say he created two female each or more for the animals. The Bible didn't say three or more shall become one. It said two. The same Bible forbids adultery. Same Bible still said a couple can decide to separate on the grounds of infidelity. If we are judging by Bible standard, everything she said is garbage. Most men on the comment section here are agreeing because they can't control themselves. They are too loose and they think it's either is their right as a man to have as many women as they want. Well, that's your business o, Judy Austin sister, not mine. Some women make it easy for you all, but no man should force any woman into polygamy. If you want to be polygamous, state it from the beginning. Don't expect you will do a church or Bible wedding and expect she will accept your other woman or your cheating attitude. 'Cause if you actually think one woman won't be able able to satisfy one man, why do you think one man can satisfy a woman? Ozuo, my people, a lot of people really come let this lady know say if she dey talk for Judy Austin, then May Edochie still stand by her ground, still on the Genesis, say she can never be numbered as wife. The problem now no come be May Edochie o. Make Yul make the choice now, sign the divorce paper so that he can happily go and marry Judy Austin legally. Like a woman, una no fit force am put for wetin she no wan do. May Edochie say she does not practice polygamy. It's against her faith and family belief. Like, they no accept polygamy at all, and no man whatsoever can force her to accept this belief. Why this lady now come dey let us know say one woman cannot satisfy one man? I no really understand though. To me, this woman needs to be protected by all means because I no understand the kind of unnecessary thing wey she come talk for here. Like, really? My beautiful ladies in the house, like, abeg, make una no listen to this Judy Austin sister o. Na people like this na im dey make some Naija men dey cheat with confidence. Women, hear this well. Get yourself a good man, a good and faithful man, because a man that has self-control has solved 99.9% of his problem. Cheating or having multiple women, e dey destroy life, e dey destroy trust, e dey cause many problems. Just the way Yul Edochie own matter don cause a lot of many problems for the social media space. Guys, abeg, make una drop una comment o, because like I said, by their fruit you shall know them. A lot of women dey clap for Judy Austin today, say she did the right thing. She no be she start am. When una know say if una dey May Edochie shoe, definitely, guys, no be all of una go fit survive am. That's why everybody dey refer to May Edochie as a strong woman. That woman don go through a lot. She don see for social media, no be small. The humiliation, the disrespect, the insult, even from this second wife, the Jezebel, no be small at all. Well, I still believe say May Edochie know what she wants. She's a woman full with wisdom, very intelligent woman, and she still stand by her word, say she can never be numbered as wife. No matter how Judy Austin wan take pay people come out, come dey talk on her behalf. Yes, so una no fit force May Edochie to accept polygamy. They tell this woman say she is entitled to her own opinion o, make she talk for herself, because no be all men really dey even cheat on their wives. So make she talk for her own husband. Maybe wetin this woman don see for husband house, her mouth no go fit talk. Rapture is closer than we think o. Wetin some women my gender dey talk every day, I dey fear women now, no be small. Guys, this na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Note, guys, there are still men that stick to one woman. It's all about discipline, self-control, and respect for their marriage. So make this woman, the better she know this, the better for her. Make she no force every other women to accept what they don't believe in. Say no one woman cannot satisfy one man. I never hear am before. Na Judy Austin sister mouth now I dey hear am. But last last, e go over una because May Edochie has won the battle. Guys, make una hear and listen from the horse's mouth. I will see you on my next video. The day you know that one woman cannot satisfy a man, that is the beginning of your peace. Mo ń sọ̀rọ̀ bí realist and I'm talking as a Christian, because even Bíbélì gan ò fààyè gba wípé ká máa para wa. Bíbélì tí gbogbo wa dẹ̀ ń kà, the same God, the same Bible ni o. Òun ni ìgbà tí Dáfídì fẹ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ obìnrin. Nígbà tí Dáfídì gan pa Ùráyà, Ọlọ́run sọ fún yín pé, "Didn't I give you wives?" Ọlọ́run ní òun fún ẹ ní àwọn ìyàwó. I personally, Ọlọ́run pa ó ní, "I gave you wives." Ó sọ fún Dáfídì. Ó mean wípé Ọlọ́run ò ní problem pẹ̀lú Dáfídì nítorí pé ó ṣe kí ni, ó fẹ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ obìnrin. Àwọn Sólómọ́nù, wípé Ábúráhámù tó jẹ́ bàbá àgbàgbọ́, ṣé ìyàwó kan ló bímọ fún un ni? Kí lẹ́ táwọn àwọn ẹ̀kọ́ òdì, àwọn ẹ̀kọ́ òdì òun là ń kọ́ àwọn obìnrin ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìgbà. Ẹ sọ fóbìnrin wípé òun nìkan lọ́kọ yóò máa fẹ́. It is not possible, sir. In fact, research ìwé fi hàn wá wípé tí ọkùnrin bá ń jókòó ti obìnrin kan for so many years, irú ọkùnrin yẹn, okó rẹ̀ ò ní pẹ́ kú. Àwọn tí wọ́n bá ní ọ̀pọ̀, tí wọ́n ní multiple obìnrin tí wọ́n bá ní sexual relationship, wọn kì í tètè ní erectile dysfunction, because nature àwọn ọkùnrin ni wípé wọ́n like variety. Ibi tí variety bá wà, a research was conducted in US. A cock was made to mate with a chicken. After five rounds with chicken ẹyọ kan, the cock was not able to go again. That same cock was put in the midst of plenty chicken and he was able to sleep with 15 because they taste different. Ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ ìgbà, obìnrin ò gbúdọ̀ máa ríra ẹ̀ bíi failure nítorí wípé ọkọ ẹ̀ ti lọ báyàn kan sùn àbó ti lọ dóyàn kan sùn, wá wá rí rẹ̀ nírìí wípé ìgbésí ayé òun ti tán. Ẹlòmíà ní life òun ti crumble, which is not supposed to be. Women have to know this and know peace, that one single woman cannot satisfy a man. It is the reality, and the truth remains that tá a bá wá sí social media, tá a bá wá type wrong comment, tá a wá sọ̀sọ̀kúsọ níbí, by the time you put down your phone, you still go to the outside world and go and face that reality that you are fighting. Why can't we know it and know peace?